Delhi Chief Minister upon Central Bureau of Investigation hin pen lamthe karju ponji aphan show cause notice ke pale bhom kurwarni CBI to mathengno cheklang dampo labang soputhak jangmi poni phai crep horni amithang a hemalong phirang ke mai ke phapon hut jongsi BJP atumle CBI aphan nangkapanep toy pulotangte koson CBI atum lamtoy ke panu haipo pusi ningjipon Labangso Phirangke Maike Padupon Hut Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal hinpe Central Bureau of Investigation lapen Enforcement Directorate atum pahan Aam Aadmi Party asongja tum aphan kapekloji aphan kabor ipon along phakhi lapen akoi ki doa rada tum aphan aduk kanghoi pen loksi lamthe ke en pon lapen ajhaga documents along redux dami kapachipi pon bor ieret pusi lamthe arbok pon Athe ke chopang lim buke na hokta ang hek avidet apotsi brada tumaphan adu kanghoi pensi statement ke enpon puta ningji pontru labang solam ke klang lage central agency hin pen Delhi liquor police atuk ke chopang lim aputha lamthe karju ponji aphan show cause notice ke pale pondet pen bhomkor ni por phai craze ya porsi Aam Aadmi Party asong japu Kejriwal aphan lamklar kachipi ponji aphan phapon Labang so Phirangke Mailong Kejriwal hin pen kaninje pon ke jongsi Arvind Kejriwal si ke chopang lim pulotangte labang so appear thelong ke madu abang puta aningkang thir et abang avelo pusi Prime Minister Narendra Modi aphan pachini pon Lapen labang so excise probe Central Agency pen ke pado pon lake ajat takali lake Aam Aadmi Party a government aphan ajak pon ke pa bob lapen ke paklo bidian chot puta than pon National Desk Report, Karbiang Long Live.